Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Chifukwa chimene boma la Blantyre linakhuzidwa kwambiri ndi namondwe, pamene nthambi yoona za nyengo mdziko muno ya Climate Change and Meteorological Services inalosera sabata zingapo zapitazo kunena kuti kukubwera namondwe wa Freddy mdziko muno, anthu ambiri anaganiza kuti monga mwa nthawi zonse maboma amene amakhuzika kwambiri ndi a Nsanje komanso Chikwawa. Komatu namondweyu atangotera Lachisanu lathali pa 10 March mchaka cha 2023, boma la Blantyre ndi lomwe lakhuzidwa kwambiri pa anthu omwe amwalira komanso kusamutsidwa kamba ka mvula yosalekezayo. Pakadali pano, nthambi yowona ngozi zakugwa mwadzidzidzi mdziko muno ya Department of Disaster Management Affairs, DoDMA, yati anthu opitilira 400 ndi omwe amwalira ndi namondweyu ndipo ena okwana 900 avulala komanso anthu 45 ndi omwe akusowa pakadali pano. Kuwonjezerapo, nyumba zomwe zagwa ndi zopitilira 20,676 ndipo anthu omwe akusowa pokhala ndi opitilira 90,302 ndipo anthuwa akukhala m'malo odikilira okwana 165 omwe ambiri mwa iwo ndi masukulu. Boma la Blantyre ndi lomwe lakhuzidwa kwambiri mwa maboma onse 10 omwe nthambi yoona za nyengo mdziko muno inalosera kuti akhuzika ndi namondweyu. Malingana ndi mndandanda wa Lachiwiri pa 14 March mchaka cha 2023, mwa anthu 199 omwe anamwalira chiyambireni namondweyo, anthu okwana 156 anali ochokera m'boma la Blantyre. Kodi ndi chifukwa chiyani mzindawu unakhuzidwa kwambiri kuposa maboma onse mdziko muno? Katswiri wina woona mapulani akamangidwe ka mizinda, a Ntafu Zelezamanda, anayankhula ndi atolankhani ena mdziko muno kunena kuti ngakhale kunali kovuta kudziwa kuti namondweyu awononga motani, ngati dziko tikanatha kukonzekera kalekale ndi kupewa zomwe zinachitikazi, kutaya miyoyo ya anthu ambiri chotere. Iyeyu anati kuchedwa kodusitsa bilu ina yotchedwa Disaster Risk Management Bill mu Nyumba ya Malamulo kwakolezeranso kuti zinthu ziyipe chotere, popeza biluyi ikanakhala kuti inapangidwa kukhala lamulo mdziko muno, bwezi zinthu zowathandizira anthuwa zili zopezekeratu. Iyeyu analozanso chala mabwalo a milandu mdziko muno kamba kopereka chiletso kwa anthu omwe anamanga nyumba zawo mphepete mwa phiri la Soche Kwale, kumachita kuti khonsolo ya mumzindawo inawalamula kuti anthu onse omwe anamanga m'phirimu kapena mphepete mwake mwa phirimu achoke poopa ngozi ngati zachitikazi. Katswiriyu anatinso kunali kosavuta kuti namondweyu asakhudze anthuwa popezanso mu mzinda wa Blantyre muli anthu ambiri okhalamo pamalo ochepa ndipo ena akukhala m'mapiri, mphepete mwa mitsinje ndi malo ena amene siwoyenera kumakhalidwa. Ichichi ndi chifukwa chake m'boma la Blantyre kwamwalira anthu ambiri kuposa maboma a Nsanje ndi Chikwawa, omwe anthu ambiri mdziko muno amaganiza kuti kumeneku ndi komwe anthu akhuzidwa kwambiri monga mwachizolowezi. Chinthu china chomwe katswiriyu ananena kuti chikhoza kukhala chifukwa chomwe mzinda wa Blantyre wakhuzidwa kwambiri ndi chakuti mvula ija inachuluka kwambiri ndiye kuphiri kuja dothi pamodzi ndi miyala inachuluka m'madzi kwambiri ndipo inayamba kusesereka ndi kuwononga nyumba ndi miyoyo ya anthu. Izizi ndi chimodzimodzi zomwe zinachitika m'boma la Phalombe mu chaka cha 1991. Katswiriyu anapempha boma kuti liganize mwakuya ngakhale mokakamiza ndipo bomali lichotse anthu onse omwe amakhala m'malo momwe ngozi ngati zimenezi zikhoza kuchitikanso ndi kukawayika komwe akhoza kutetezeka. Mu chaka cha 2021, bambo Anthony Kazembe, yemwe anali wophunzira wa sukulu ya ukachenjedwe ya Malawi University of Sciences and Technology, MUST, analemba dissertation yake yomwe anaunguza kuti pali kuthekera kwakuti dera la Soche mu mzinda wa Blantyre kukhoza kuzakhuzidwa ndi ngozi yayikulu yophulika madzi ndi kusesereka kwa miyala ngati mmene zachitikiramo. Iyeyu ananena izi kamba kakuti anthu kuderali amakhala malo omwe anali kale pa chiopsezo cha ngozi komanso nyumba zomwe zinamangidwa kumeneko sanagwiritse ntchito zipangizo zamakono. Zomwe zimapangitsa kuti nyumba zikhale zosalimba. A Julius Ng'oma, yemwe ndi mkulu wa bungwe lina loona za chilengedwe la Civil Society Network on Climate Change, anati namondweyu waononga kwambiri chotere kamba kakuti chilengedwe chambiri mdziko muno chinawonongedwa. Iwo anatinso mmene nthambi yoona za nyengo yakhalira ikulengezera zakubwera kwa namondweyu, boma limayenera liwachotse anthu aja kumalo omwe amakhala aja ndi kukawasiya kwina komwe kunalibe chiopsezo. Iwo anatinso ndikofunika ndi kuyenera kuti kutsogoloku dziko lino pomanga zinthu monga misewu, nyumba ndi milatho zizimangidwa zolimba kuti mwina zisamazagwe mwachisawawa mu ngozi ngati zimenezi. Kupatula kupha anthu ndi kuononga nyumba komanso misewu mdziko muno, namondwe wa Freddy waononganso mapolo amagetsi zomwe zikupangitsa kuti maboma ena mdziko muno asakhale ndi magetsi kufikira lero. Mneneri wa nthambi yogawa magetsi mdziko muno ya Electricity Supply Corporation of Malawi, Escom, a Keith Chingota anati nthambi yawoyi yayamba kukonza nthambo za magetsi zomwe zimatenga magetsi amphamvu kwambiri komanso zomwe zimakafika muzipatala. Iwo anati akamaliza izi ayambe kukonza mapolo opita madera omwe ndi okhala anthu. Iwo anatinso mapolo okwana 200 ndi omwe anagwa ndipo pali ena ambiri omwe ananyowa ndi kupendama moti akukhulupirira kuti pofika Lachisanu sabata ya mawa pa 24 March akhala atamaliza kukonzaku. Namondwe wa Freddy wadziwika kuti ndi yemwe waononga kwambiri kuposa kusefukira kwa madzi komwe kunachitika mu chaka cha 2015 mdziko muno. Mu chaka chimenecho anthu okwana 1.1 million anakhuzidwa ndipo anthu 106 anamwalira ndipo ena okwana 273,000 anasamutsidwa m'nyumba zawo zokhala. Kuwonjezera apo, anthu ena 172 anasowa sanaoneke mpaka pano. Mu chaka cha 2019, m'dziko muno munagwa namondwe wina wa Idai yemwe anakhuza anthu okwana 975,000 ndi kupha anthu 60. Namondweyu anavulaza anthu okwana 672, kusamutsa anthu m'nyumba zawo okwana 86,976 ndipo nyumba zokwana 288,371 zinakokoloka m'maboma 13 omwe anakhuzidwawo. Mchaka chatha chomwechi, mwezi wa Januwale mdziko muno, dziko lino linakumananso ndi namondwe wina wotchedwa Ana yemwe anakhuza anthu okwana 995,000, kupha anthu 46, kuvulaza anthu 206 ndipo anthu okwana 18 anasowa sanapezeke mpaka pano. Yes, it's 42.